Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saṅghassāhi kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo. Bālī siriṃsapāṇi āgī vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Iti parittaṃ. Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro panno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha karaṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sammādassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulī พร้อมด้วยญาติโยมสาธุชนทุกท่าน บัดนี้พระสงฆ์ได้เจริญพุทธมนต์ ได้พิจารณาความสมควรแก่ญาติผู้ล่วงลับดับขันธ์ไป อันมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย และพ่อบ้านในอดีต ให้เรียบร้อยไปแล้ว ต่อไปนี้พระสงฆ์ได้รับประเคนภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลาย เพื่อจะอนุโมทนากับญาติโยม ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าภาพได้ทำบุญส่วนกุศลอุทิศให้แก่คุณพ่อห้างเซ็ง แซ่เปิง คุณแม่ซิวเปง แซ่ตั้ง คุณพ่อ Bālī siriṃsapāṇi āgī vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Iti parittaṃ. Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro. Bālī siriṃsapāṇi āgī vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Iti parittaṃ. Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro. Sahaṃ santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saṅghassāhi kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo. Sahaṃ santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saṅghassāhi kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo. ประเคนพระญาติโยมสาธุชนทุกท่าน บัดนี้พระสงฆ์ได้เจริญพุทธมนต์ ได้พิจารณาความสมควรแก่ญาติผู้ล่วงลับดับขันธ์ไป อันมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณพ่อห้างเซ็ง พ่อบ้านในอดีต แซ่เปิง คุณแม่เรียบร้อยไปแล้ว แซ่ ต่อไปนี้พระสงฆ์ได้รับประเคนภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลาย เพื่อจะอนุโมทนากับญาติโยม ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าภาพได้ทำบุญส่วนกุศลอุทิศให้แก่คุณพ่อห้างเซ็ง แซ่